Yn y tiwtorial hwn, rydym ni'n mynd i dysgu'r botwm dewis a'r botwm delay. Ond yn gyntaf, gadewch i ni fynd i orbit ac adolygu ein arbrawf. Allwch chi weld unrhyw beth gwahanol? Rwyf wedi ychwanegu rhai llinellau a siapiau nad oeddent yna o blaen. Dwi ddim yn hapus iawn gyda nhw. Sut alla i cael gwared arnyn nhw? Felly, mae yna dwy ffordd o wneud hyn. Yn gyntaf, gadewch i ni dewis yr botwm dewis. Trwy dewis yr botwm hwn, gallwch rwan dewis y rhannau neu'r eitemau yr hoffwn ei dyleu. Gallwch chi weld ei fod wedi troi lliw glas, ac rydyn ni'n pwysio dyleu ar y bysellfwrdd. Dyna ni, rydyn ni wedi ddyleu'r siap. Gadewch i ni drio fan yma hefyd. Troi'ch ef yn las, ddyleu. Gadewch i ni ddewis y siap hwn, a dweud rydym ni'n pwysio dyleu ar damwain yn ddangos tu mewn eich arbrofion, ond doeddwn ni ddim eisiau gwneud hynny. I drysio hwn, ewch i fyny i edit a dewis dad wneud dyleu. Gadewch i ni drio hynny eto. Rwy'n dewis ardal, dyleu, ac rydw i wedi wneud camgymeriad. Felly, dwi'n mynd i edit a dewis dad wneud dyleu. Undo erase. Gadewch i ni symud o gwmpas y model a gweld a oes unrhyw beth arall yr ydym am gael gwared arno. Defnyddio offeryn dieithol. Gadewch i ni gael gwared ar y siap bach yma. Mae wedi troi'n las, ac yna pwsiwch dyleu ar y bysellfwrdd, ac mae wedi cael ei ddyleu. Rwan, gadewch i ni drio botwm dyleu. Mae'n gweithio yn yr un modd. Hofran dros y siap rydych chi eisiau cael gwared â, ac yna cliciwch dyleu. Ewch i orbit, dewch o hyd i gamgymeriadau eraill, dewyswch yr offeryn dyleu, ac yna cliciwch y siap rydych chi eisiau cael gwared â. Gan defnyddio trackpad neu llygoden, rwan gadewch i ni drio rhai bethau eraill. Defnyddio orbit i symud o gwmpas. Dewyswch y dewis botwm. Gadewch i ni drio cael gwared ar siap yma, yn hytrach na defnyddio'r botwm dyleu. Gadewch i ni glicio ar wyneb nes ei fod yn troi'n las. Nawr, gyda'r botwm shift, gallwn dewis adrannau ychwanegol. Iddyn nhw hefyd droi'n glas i gael ei ddyleu. Rwan, gadewch i ni drio hynny. Pwsiwch dyleu ar y bysellfwrdd, mae wedi cael ei ddyleu. Rwan, gadewch i ni drio hynny eto. Gadewch i ni drio ar yr adran yma. Rydyn ni'n mynd i glicio ar y wyneb nes ei fod wedi'n troi'n las. Nawr, gyda'r botwm shift, gallwn ddewis adrannau ychwanegol. Iddyn nhw hefyd droi'n las i gael ei ddyleu. Rwan, gadewch i ni wasgu botwm dyleu. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun?